Selamat datang di channel Wong Deso. Jangan lupa subscribe dan bunyikan loncengnya agar kalian gak ketinggalan video-video saya yang terbaru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel Wong Deso. Hari ini saya mau ganti shockbreaker mobil butut saya, Corolla DX. Ini sudah beli bahannya, shock depan sama shock belakang. Tinggal ini saya mau ganti yang belakang dulu, yang gampang gitu ya. Ini shock belakang, ini shock belakang. Yang depan yang belakang. Saya mau ganti yang belakang dulu.